yarattıkların, tüm yarattıkların en iyisini ben insan halk etmişim. Akıl vermişim, şuur vermişim ve kainatın tasarrufunu da insanlara vermiştir. Tüm kainattaki yaratıkların tasarrufunu da bakın insanlara vermiştir Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sonra isyanlık dolayısıyla Allah'a itaatsizlikten ötürü esfel-i safiline reddolunuyor. Esfel-i safiline gidiyor. Cehennemin en alt tabakalarından bir tabakadır. Neden buraya gidiyor? Allah'a isyan ve itaatsizliğinden ötürü reddediliyor. Yoksa Cenab-ı Hak Teala Hazretleri insanları ilkin en iyi bir şekilde halk etmiş, tüm nimetlerini vermiş, rızkını vermiş, memnun etmiş dünyada. İnsan da Allah'ını memnun etmediğinden, rızasını tahsil etmeden isyanlık dolayısıyla esfel-i safiline reddolunuyor. إِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. İlla iman edip amel-i salih işleyenler müstesnadır. Yani iman sahibi ve imanı mucibince amel işleyenler, amel-i salih işleyenler, bunlar esfel-i safilinden kendilerini kurtarmış olurlar. Bunu da bilsinler ki insanlar, mücerred imanla kurtuluş yoktur. Bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki: أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. Zannetmesin ki insan, biz iman getirdik diyerekten kurtulsunlar. Mücerred bir iman dolayısıyla kurtuluş, amel işlemeden, ibadet, taat etmeden, tekellüflere göğüs germeden kendi kurtuluşunu zannetmesinler. Bununla kurtulmaz. Bakın ki Yahudiler de, Hristiyanlar da Allah'tan bahsediyorlar. Ama hak din üzerine olmadığından kabul olunmuyor. Onun için ayet-i kerimede diyor ki: فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Dine tekzip eden nedir? Dinden seni alıkoyan nedir? Din, Cenab-ı Hak Teala Hazretleri belirtmiştir. إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللّٰهِ الْإِسْلَامُ. İslamiyettir. Din Allah katında İslamiyettir. İslamiyete yönelmek gerekmektedir. Onu tutmak lazımdır. İslam dininde tabi olup onun peşine yürümek lazımdır. Din odur. Onun için dinden alıkoyan nedir? Bizim diyoruz ki biz Müslümanız, iman getirdik. Bu iman yalnız bizi kurtarmaz. Biz acaba namazımızı kılıyor muyuz? Beş vakit namazımızı eda ediyor muyuz? Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bir evamir, bir nevahi kısmını cezaya düçar oluyor. Onun için hepimiz, herkes, gencimiz, yaşlımız dahi her derece derece kendisini yükselmeye gayret etmesi lazımdır. Yani bir derecede durmamak lazımdır. İnsan namazını kılarsa sünnetini de kılsın, tesbihini de yapsın, zikir de yapsın. Hatta bir ayet-i kerimede Cenab-ı Hak Teala Hazretleri buyuruyor ki: "وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ." Kim ki kendini namazdan, zikirden alıkoyarsa, şeytan ona mukayyet oluyor, bağlanıyor, şeytan onun önderi, rehberi, yol göstericisi oluyor, yoldan çıkarıyor, tesir ediyor. Ama namaza bağlı olan bir kimse şeytan yaklaşmaz. Ve zikre tabi olanlar Allah kalbinde olursa, kendi kalbinde yer alırsa, Allah'ın yaratıcısını bilirse, Halık'ı olduğunu idrak ederse, bundan şeytan uzaklaşır. Bir hadiste Hazreti Ebu Bekir Sıddık rivayet ediyor, diyor ki, Peygamber Efendimiz demiş ki: "عليكم بلا إله إلا الله والاستغفار." Üzerinizde daima "Estağfirullahal azim ve la ilahe illallah" deyin. Şeytan diyor, bu kelimeden meali çok nefret ediyor. Bundan kaçıyor. Yani bir insan kalbinde, fikrinde, dilinde "Estağfirullahal azim, la ilahe illallah" olduğu müddetçe bundan kaçıyor, nefret ediyor, dağlara kadar, tepelere çıkıyor. Ve diyor ki, ben insanları heves-i nefisle yoldan çıkarıyorum. Nefsin isteği doğrultusunda onlara fikir veriyorum. Yani heves-i nefs, nefsin çünkü iştahı vardır günaha. Her nefis kötülüğe meyyaldır. Ancak Allah'ın emrine uyarsa kendini ondan muhafaza edebilir. Yoksa Allah'ın emrine uymazsa kendini kurtaramaz. Şeytanın tesirinden, vesvesesinden kendini kurtaramaz. Ancak bu şekilde kendini kurtarabilir. Zikir ve namaz kılmakla kendini kurtarabilir. Onun için diyor ki daima namaz ve daima zikir, daima estağfirullahal azim kalbinizde daima bu bulunsun. Şeytan nüfuz etmesin. Yani kalbe nüfuz etmesin. Bir hadiste de Peygamber Efendimiz diyor ki, insanda bir parça et var. Eğer o parça et ıslah olduysa, tüm vücudu ıslah olur, Allah'ın yolunda yürür. Eğer ıslah olmazsa o parça, Bazı nahoş hareketlerini şey edebilir, saklayabilir ama Allah'tan saklayamaz. Allah görücü, bilicidir. Hiçbir şeyi onun ittilaından, onun muttala olmayışından zannetmesin ki kurtulur o şekilde. Bunu da diyor, emrediyor Cenab-ı Allah. Onun için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bir ayet-i kerimede de "Vel-asri innel-insane lefî husr." Qesem edeyim ki asr, 100 yıllara veyahut ikindi namazına yemin ediyor ki insanlar zarardadır, lefî husr. İnsan zarar işliyor, zarar peşinde. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihât. İlla iman ve amel-i salih edenler müstesnadır. Bunlar zararda değiller. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihât ve tevâsav bil-hakki ve tevâsav bis-sabr. Hakkı tavsiye edenler, hak peşine gidenler, sabır edenler, bunlar kurtuluştadırlar, zararda değiller. Onun için biz hakka tabi olmak gerekmektedir. Hakkı, hakikati, hak Allah'ın Esmaül Hüsnalarından bir isimdir. Onun için hakkı bilelim, hakka uyalım, tatbik edelim, hakkı tavsiye edelim. Sabrı tavsiye edenler, bunlar şeyden kurtulurlar. Zarardan kendini kurtarabilirler. Yoksa insan daima zarar peşinde, heves-i nefis peşinde insan yürüyor, gidiyor. Ve Cenab-ı Hak Teala Hazretleri insanların sekerat-ı mevte geldiğini haber veriyor. İnsan sekerat-ı mevte, melek-ül mevti gördüğünde pişman oluyor. "Levlâ ehherteni ilâ ecelin qarîb fe eseddeka ve ekun mine's-sâlihîn." Kaşke ya Rabbi beni tehir etseydin, ruhumu almasaydın, ben iyi amel işlemedim, ben noksanım, şimdi ruhumu kabzetme, sonra fırsat ver, sonra ben iyi amel işleyeyim de sonra ruhumu kabzet, yalvarıyor Allah'tan mühlet, fırsat istiyor. Bunu söyleyen Cenab-ı Hak Teala Hazretleri'dir. Bunu söylüyor ki insan ibret alsın, o zamana kadar da amellerini tehir etmesin, o zamana bırakmasın, o zamandan da yalvarmasın. Çünkü Kur'an istikametinde ve Peygamber Efendimizin şeriatı istikametinde hareket etmesi gerekmektedir. Ona uyarsa öyle bir yalvarışta bulunmaz ve göğsünü gere gere ruhunu teslim eder. Ve cevabında da böyle bir yalvarış karşısında Cenab-ı Hak Teala Hazretleri ayette de diyor: "وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا." Cenab-ı Hak Teala Hazretleri tehir etmez. Ecel geldiğinde ruhunu kabz eder. Alır. Bir fırsat vermez. "لَا يَسْتَقْدِمُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَأْخِرُونَ." Ne bir saat ileri, ne geri bir fırsat ona sağlamaz. Onun için insan gençliğinde, gençliğinde hele gençtir, o zamandan akıl buluğdan sonra Allah'ın yolunda gayret etmeye, zamanını harcamaya mecburdur insan. İyi amel ne kadar işlerse, ne kadar fazla ameli varsa o kadar mükafatı var. Hatta bir hadiste "شَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ" diyor ki, o genç ki kendini Allah'ın ibadetinde yetiştirirse, o genç arşın gölgesi altında mahşere gelir. Onun için her genç, genç yaşında bu makamı elde etmelidir. Bu yedi sınıftan bir sınıfı da adaletle hareket etmeyi emrediyor. Kim ki adaletle hareket ederse, mahiyetinde amir olsa veyahut çoluk çocukları, müşterekleri, her şeyde de adaletle hareket etmeyi diyor bu sınıfta arşın gölgesi altında, bir de namazına bağlı olanlar arşın gölgesi altında haşre gelenler. Namazına bağlı olanlar, bir de Allah için birbirlerini sevenler. Allah için de birbirinden nefret edenler. Allah yolunda gittiğinde severse, Allah yolunda gitmediğinden de nefret ederse, kendini uzaklaştırırsa, hep Allah için olursa, sevgi Allah için olursa, bir de bu sınıf, bir de günah fırsatı elde olursa, o günahı reddedip işlemeden, onu reddederse, Allah yasaklamıştır diye ben kendimi koruyorum o günahtan. Öyle yaparsa, bir de o sınıf, bir de Allah'ı zikredenleri sayıyor ki, daima Allah'ı zikredip, kalbi yanan, gözünden yaş akarcamasına, daima o halette olanlar, bir de diyor ki, zekatını, sadakasını verenler, riyaen olmasın, bir şey olmadan, riyakarlık, desinler için olmadan, Allah rızası için verirse, bir de bu sınıf, bu yedi sınıf arşın gölgesi altında mahşere geliyor. Ve Allah onlara bu iltifat, bu ikramı yapıyor. Onun için bundan da insan kendisini alıkoymasın. Bir ayet-i kerimede diyor ki, وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. Veyl, yazıklar olsun, veyl azabı, söz gezdirenler, ikiyüzlülük yapanlar, arkadan sözler gezdirenler, birbirlerinin kalbini kıranlar, fitne fesatlık yapanlar, iftira yapanlar, dedikodu yapanlar, bunlara veyl olsun. الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. Mal toplayıp, sayıp, sarf etmeyenler, Allah yolunda malını sarf etmeyenler, vermeyenler, zekatını vermeyenler, hayır hayratlar yapmayanlar, يَحْسَبُ أَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. Zanneder mi ki malı onu baki bırakıyor, dünyada baki kalır? Baki Allah'tır. كُلُّ شَيْءٍ هَالِكٌ إِلَّا وَجْهَهُ. Her şey hilake gider. İlla Allah kalır. Allah'tan başka kimse kalmaz. Onun için zannetmesin ki onun serveti, onun malı onu baki bırakır, dünyada kalır. Onu zannetmesin. كَلَّا, hayır, hayır, لَيُنْبَذَنَّ فِي الْحُطَمَةِ. Hutameye atılır. Böyle kişiler, bu evsaftaki kişiler hutameye atılır. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor ki, وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحُطَمَةُ. Hutame nedir? Onu soruyor. Kendisi cevap veriyor ki, نَارُ اللّٰهِ الْمُوقَدَةُ. O ateş yanıyor, köz, közler, köz içine atılıyor. En tesirli, en tesirli köz haline gelen ateşler cehennem ateşine atılıyor. تَطَّلِعُ عَلَى الْأَفْئِدَةِ, kalpler üzerinden ittila olan, kalplerde şeyden yanan bir köz halinde. اِنَّهَا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدَةٌ. Sütunlara, direklere bağlanıyor. Cehennemde direklere bağlanıyor. فِي عَمَدٍ مُمَدَّدَةٍ. Cehennem kapıları da kapanıyor üzerinde. Orada yanıyor. Onun için bu evsaftaki kişiler bundan kendisini alıkoymalıdır. Ayet-i kerime bu evsaftaki kişileri bununla cezalandırmayı haber veriyor. Onun için her insan daima iyilik peşinde, birbirlerine iyilik yapanları şey diyor, emrediyor. Cenab-ı Hak Teala Hazretleri daima insanları iyiliğe teşvik etmiştir. Diyor ki insan şeytan peşine namazdan kendini alıkoyduğunda, وَاِنَّهُمْ لَيَصُدُّونَهُمْ عَنِ السَّبِيلِ. Şeytanlar insanları hak yoldan alıkoyarlar, bırakmazlar ki, اَلَّذِينَ حَتَّى اَنْ يَسْلُكُوا. Hak yolu, doğru yolu gitmekten alıkoyarlar. حَتَّى اِذَا جَاءَنَا diyor. Hatta ki bizim huzurumuza geldiğinde, mahşere geldiğinde, o zaman der ki, يَا لَيْتَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ بُعْدَ الْمَشْرِقَيْنِ. Kaşke benimle şeytan arasında doğu batı mesafesi uzaklık olsaydı, ben onun peşine gitmeseydim ve bu azaba düçar olmasaydım, فَبِئْسَ الْقَرِينُ. Ne kötü bir arkadaştı ki bana yol gösterdi, onun peşine gittim. Dünyada ayıklanmadım, onun peşine gittim, azaba düçar. Onun için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri diyor, وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ. Bugün size menfaat vermez bu Allah, bu hasret size fayda vermez. ظَلَمْتُمْ أَنْفُسَكُمْ. Çünkü siz nefsinize zulmetmişsiniz. اِنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Hakkınız odur ki siz de şeytan beraber azapta müştereksiniz. Müşterek yaşarsınız azapta. Onun için Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bunu söylüyor, bildiriyor ki insan ibret alsın, ne sekerat-ı mevtte, ne sekerat-ı mevtte Allah'a yalvarsın, ne de mahşerde bu hasret, bu temenniyi yapsın ki bundan dünyada kendini ancak ayarlayabilir. Çünkü dünya مَزْرَعَةُ الْآخِرَةِ. Dünya ahiretin kazanç yeridir. Sen dünyada yaparsan kurtuluş yolunu elde edebilirsin. Eğer dünyada işlemesen ölümden sonra bir emel yoktur. Ömür ya 70-80 yılı bulur ya bulmaz. Ondan sonra hepimiz biliyoruz, babalarımız, dedelerimiz, hepimiz, hepsi toprak altındadır. Bizi kurtaran bizim amelimizdir. O amelimizi de dünyada temin etmeliyiz. Dünyada elimizden gelen gayreti göstermeliyiz ki ahiretimizi, saadetimizi yerine göre. Nasıl dünya saadetini, rahatını istiyorsan, göç ediyorsun, geliyorsun, dünya için peşine gelir, servet elde edebilmek için uğraşıyorsun, çaba gösteriyorsun. Öyle de ahireti için de çaba göstermek lazımdır. Her dereceden dereceye yükselmek lazımdır. Bir derecede kalmamak lazımdır. Onun için Cenab-ı Hak Teala diyor ki, yalnız iman getirdim diyerekten ben müminim, elhamdülillah, ben bununla kurtulurum diye bunu zannetmesin. Her türlü emri yerine getirecek, nevahilerden de kendini muhafaza ederse ancak kendini kurtarmış zannetsin. Yalnız bazıları emirleri getirirler, günahlar da işlerler. Bununla kurtuluş olmaz. Evet, emirleri getirir, o tekliften kendini kurtarır ama günah işler, bu günahın cezası terettüp eder. Onun için Allah'ın emri, emri bil maruf, nehy anil münker, ikisini bir kefede tutmak lazımdır. İkisini bir kefede tutarsa kendi kurtuluşunu zannetsin. Eğer ikisini bir kefede tutmazsa, yalnız bir amelle, bir namazla, bir oruç tutmayla, bazıları oruç tutar, namaz kılmaz, bazıları oruç tutar, zekatını vermez, hac farz olur, hacca gitmez. Bunlar kurtarmaz insanı. Onun için Allah'ın tüm emirlerini bilerek ve tatbik etmekle kendini kurtarırsın, zannetsin. Ve bu meşakkatlere de göğüs gererse kendini kurtarır. Yoksa kurtuluşunu zannetmesin. Men kâne yercu likâallah. Kim ki Allah'a varmayı ümit ederse, Allah'a varışı, cennete liqayı ameli mucibince bilsin ki fe inne ecelallah le'at. o müddet gelir. Yani insan bir ot gibi ölüp gitmez. Yani ölümden sonra, ölümden sonra da hayat var. Alem-i berzahta insanın ruhu alem-i berzahta yaşıyor. Ve alem-i berzahta da diyor ki onda kabre varıyor insan. Qabr إما روضة من رياض الجنة وإما حفرة من حفر النيران. Ya cennet bahçelerinden bir bahçe veya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Onu bilsin, yani insan ot gibi öyle kurudan gidip de öyle ölür gider toprak altına, öyle değildir insan. İnsan ya azap görür ya mükafat görür. Kendi ameli mucibince. Bunu insan, bunu müdrik olsun, kendine tedbir tedarekini görsün. Nasıl zevadesini bir yola giderse yol katık hazırlıyor, gidiyor yola. Onun için ahiret yoluna da katıklı olması, zevadesini temin etmesi gerekmektedir. Bilsin ki ölüm vardır, bilsin ki haşr vardır, cehennem vardır, cennet vardır. Biz bunlara küçüklükte de bizlere tebliğ ediliyor, söyleniliyor ama bu amelleri cenneti elde etmek için, cenneti elde etmek için elimizden geleni yapmalıyız. Evet, diyoruz cennet vardır. Ama cennete sevk eden esbapları yapmıyoruz. Bizi cennete sevk edecek esbaplardan kendimizi alıkoyuyoruz. Cehennemden uzaklaşmayı biliyoruz. Ya Rabbi, bizi cehennemden uzaklaştır. Ama cehenneme sevk edecek esbaplardan kaçınmıyoruz. Cehennemden bizi muhafaza edecek sebeplerden kaçınmamız gerekir. Biz ondan kaçınmıyoruz. Onun içindir ki biz, الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. لله الفاتحة. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله لزلزلة الجبال وسجدت لهيبة الجباه. العظيم الذي علم حقائق الأحوال ودقائق ما أسره العبد وأخفاه. الجواد الذي جاد بالنوال على من أطاعه وعصاه. أحمده سبحانه وتعالى حمدا لا بلوغ لمنتهاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي أكرم الخلق على الله وأعظمه في القدر والشرف والجاه. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين متضمنين لقائلهما الفوز والنجاح، وسلم تسليما كثيرا. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته، فإنها شعار المؤمنين ودثار المتقين. ووصية الله فينا وفيكم أجمعين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أيها الناس، أنتم نائمون. Ey insanlar, biz gaflet uykusundayız. Allah'ın emirlerine gafiliz, tam yerine getirmiyoruz. Ne zamana kadar bu gafletten uyanırız? Ona dikkat etmemiz lazım. Emir ve nevahileri mucibince harekete hazır olmamız gerekmektedir. Az zaman ölüm bizim kapımızı çalacaktır. Daima ölüm hatırımızda olsun. Ölümden sonraki hayat için dünyadaki tedbir ve tedarikimizi de kendi salih amellerimizle temin edelim. Ne mübarektir ki ol Allah ki ölümü takdir etmiş ve diriltmeyi ve ölüm diriltme arasında da insanların iyi amel işlenmesini imtihan ettiriyor. Kim iyi amel işliyor, kim işlemiyor, bunu da takdir ediyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. İnsanlar kendilerinden günahlarını saklayabilir ama Allah'tan saklayamaz. Allah görür bir fiil, bir hareketini bir arkadaşından onu saklayabilir ama Allah'tan saklayamaz. Bunu bilmelidir ki Allah haberdardır, alimdir, her hareket tavrını biliyor. İnsan kabirlerinden kalktığında yalın ayak, çıplak kabreden şeye gidince o zaman nedamet duyar, der ki, "Ben niye böyle yaptım?" Bunu dememek için dünyada salih amel işlemesi lazımdır ki o zaman da nedamet, pişmanlığa düçar olmasın. O zaman çağırıyor, bağırıyor, "Vah hasret! Ben Allah'ın emri yerine getirmedim," nedamet duyar bunu dememek için dünyada salih amel işlememiz gerekmektedir. Bilinsin ki kim ki bir namazı, bir cum'ayı terk ederse Allah'ın gazabına maruz kalır. Büyük bir cezaya, 29.280 yıl azab-ı cehenneme düçar olur. Kim ki bir kardeş Müslümanın hakkında, aleyhinde razı olmayan bir kelam sarf ederse hasmi Allah'tır. Kim ki zekatını vermezse cehennem köprüsü üzerinde, Sırat köprüsü üzerinde hapsolunur. Onu da bilinmelidir. Kim ki zina ederse bilsin ki ahiretteki cezaya düçar olduğu kadar dünyada da fakr û zarurete düçar olur. İçki içenler, kumar oynayanlar, yalan şehadetlik edenler, ana babası ondan memnun olmayanlar, hukuk-u valideyn emrine riayet etmeyenler, bir de insan katledenler, fitne fesatlık yapanlar, bunlara Cenab-ı Hak Teala Hazretleri rahmet gözüyle bakmıyor ve bunları tezkiye etmez. Hadis rivayet edilmiştir. Bir hadiste de yedi kısım tehlikeden kendinizi kurtarın. Allah'a şirk koşmaktan, sihir, büyü yapmaktan, adam öldürmekten, faiz yemekten, yetim malını yemekten, harpten kurtarmak, bir de iftira, bühtan yapmaktan kendinizi sakının. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المتعالي عن المشاركة والمشاكلة لسائر البشر، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله النبي المعتبر. أوصيكم عباد الله أولا بتقوى الله وطاعته، فإنها شعار المؤمنين واتصال المتقين ووصية الله فينا وفيكم أجمعين. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. واعلم أن الله تعالى صلى على النبي قديما، فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر النبي وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء السادات الحنفاء المميزين بعد بالرعاية والاصطفاء، وبالفضل العلي والفخر الجليل، ساداتنا وموالينا وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم وأيد الإسلام وأهله وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم انصر جيوش المسلمين وعساكر الموحدين. واقض الدين عن المدينين وفك أسر المأسورين. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم أصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. وارحم ضعفنا وفرج كربنا يا رب العالمين. واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى سائر الحجاج والغزاة والمسافرين والمرابطين في برك وبحرك من سيدنا محمد أجمعين يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. Şêxekî hebû, Neqşbendî bû şêx, ca alim bû jî, li wir qise kir, hoparlor da qise kir. Hata pirsî, go va kê delîl ku ew dikare cewab bide. Ê pirsa min ew xet teqdîm kir. Go أنا حفيد زعيم الثورة الإسلامية في تركيا، Şêx Seîd el-Palewî. Go ez tornê ew ê lîderê dawa Îslamî ya Tirkiyê da Şêx Seîd, go ez tornê wî me. Go Şêx Seîd ذات مبارك وأنت لكوني حفيدا له أنت مبارك عندنا. Go Şêx Seîd zatkî mubarek û tu ku tornê wî tu jî mubarek î li ba me, qîmeta te heye. Destê xwe ramîsa da eniya xwe, go gelê cemaetê. Go eger Şêx Seîd nebîya, kesekî nikarîbû wî bi malê xwe, canê xwe, bi ewladê xwe, bi her kesî feda kir. Evê ku niha micadela dîn jî dikin, wî dane ber çavê xwe micadele dikin. Her çendî qasî wî nebe jî, nîvê wî be jî ku micadele didin ber çavê xwe dikin. Ku önderê me ew e. Go va hanê tornê wî, go tabî ewkê nebîye, rejimê nebîye go. Va hanê jî wo medresê de xwendîye, îlim hîn bîye, bi erebî jî hîn bîye, dixwîne. Go tabî wan nebê, neçûye mekteba wan. Di rêya karê xwe de tere. Îca go meriv di rêya Xwedê Teala de wexta ku here jî, go zurriyeta merifan îstîfade dibîne, Xwedê Teala kokê nabire. Go xwestin ku koka wana bibirin, nikarîbûn koka wan bibirin. Xwedê koka wan nebirî. Go hene ji muhîtê xwe re jî, go yarara wan, fayda wan jî bû. Îslamiyeta ku heye jî di rûyê wî de maye. Wexta ew neba, wî qiyam nekira, temamê kufir îstila kiribû. Giştan girtibû, qaplamiş kiribû. Û wî sebebiyet kiriye, kufir rakir, Îslamiyet îro ku Tirkiyê de heye jî, ji bo wî ye ku maye. Keko, te dîsa Bel'elî kadro dabû gundê me. Ya wextê me girt. Esselamu aleyküm. Aleyküm selam. Miftî teze hatibû, nizam ji Meraşî bû, ji kum. Fikra wî tejî kiribû, ew bû terefî wî. Îca min û wî di miftîlixê de me toqmişî hev. Eyalî du sê meha em ber hev re biçan, me li hev selam nedin. Îca me li hev selam nedikir, me ji kadroyê de xist. Niha kadroya Qelîçî ya Dûzordê. Ewî kadro ji Dûzordê gir li ser gundê me çêkirdin, memû ketû terefê. Vê gotina me dabû Diyanetê tesdîq hat. Îca wan mîna me nizanî mirin girî bike di şûnê de. Dem min delîlê wî dizanî. Me ji kadroyê de xist, niha kadroya Qelîçî min ji wî girt. Îca sê meh darê çû, erokî nizan ji ku hatim, dey min diçû ticaret dikir. Rehmetî belo, kula lawe çi wer kiriye? الله سعيه وغفر ذنبه وقبل عمله وجعل لكل مشكل أصابنا فرجا ومخرجا وهونه علينا. آمين. واجعل اللهم مخادم الموجب لهذه الهيئة من العلماء العاملين والصلحاء الصالحين والأغنياء الشاكرين، واغفر اللهم تفريطات من ارتحل إلى دار البقاء من أصولهم وفروعهم، واجعل أرواحهم مسرورة في أعلى عليين، واحفظ الباقين، وأطل أعمارهم. اللهم واكتب الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك، ووفقنا اللهم في قريب من الزمان إلى زيارة بيتك الحرام بمال حلال، وسهل اللهم سكرات الموت علينا، واختم بكلمة الشهادة أنفاسنا، وفي القبر من